North East ni tai Bharat hakotorni mung gwnang rwchapmung kwrwng Zubeen Garg ni kwthwi phai sokpaikha Guwahati o. Phai sokpaikheno twi tortwi borok bangkha tai kha khamjak lukurokni mokolo, jotoni mokolo mwktwi. Birkhung kholani simi chengwi auli, Guwahati auli o bini kwthwino twi, twi tortwi borok torkha, khairokjaknai borokni mokolo mwktwi bai kupulung, tai social media, Facebook bai kupulung bini tini koktwma mamang Bharat hakotor gwnangwi. Bini kwthwino nuklai jotono samo manma hai ma tongbaikha, thwi thangma ulo bo kwthang hai jotoni bwkhao abo hai kaisa muitu kwlangwi thangkha Zubeen Garg. Bono twinai lukurokni hamjakmani oswk wngano kebo siya, phiyaba twi tortwi borok bangkha Zubeen Gargni kwthwi sokpaima bai Guwahati mokjak, North East kapjak, tei Bharat hakotor tabuk kha khamlaijak.